Ready. Ok. Ih hnoi naaiv, ninh mbuo aengx zoux 7 hlaax 14 aqv. Mangc mv dauh youz aengx biomv dien mbuo mienh nyei jauv-louc zatc la'haaix naaiv. Gorngv hlo deix oc. Yie heuc Seix Nduqc aqv. Yie yiem Seix Daaih aqv. Yie mbuo naaic biauv zong naaic, yie mbuo mv maaih haaix dauh haih, yie mbuo yietc koiv zeiv daaih kouv haic liuz nor, yie mbuo daaih naaiv se maaih wuov se-diex njaaux yie mbuo, heuc mbuo zoux hec nor. Daaih mbuo yaac mv guangc mbuo nyei ong-taaix, daaih dorh jienv daaih hnangv nor, mbuo daaih sipv hnangv nor, mbuo daaih naaiv mv zeiz daaih guangc mienv liuz. Mbuo weic zuqc mbuo mv haih loz nyei jauv daaih liuz nor, mbuo daaih naaiv se-diex njaaux gorngv heuc mbuo guoqv zeiv zoux nyungc haaix nor, mun naaiv mbuo heuc Tin-Hungh daaih, mbuo ganh sieqv dorn mbuo yaac heuc duqv benx nyei. Wuov zeiv lorz haaix ninh haiz tengx duqv nyei. Gorngv mbuo liemh zeih zuqc baengc kouv nyei nor, mbuo buov liuz yaac za'gengh longx nyei, mbuo dunx jienv bun ninh aav dangh ndongc haaix bun ninh yietc mong i mong longx nor, za'gengh haiz sienc, gengh haiz longx nyei. Ndau wuov gorngv mbuo nyei liouh linh baengc nor mv haih longx lorqc, hnangv mbuo zuqc haaix nyungc siang nor zoux gengh tengx duqv nyei. Daaih hnangv mbuo lorz mienh gorngv guaax lorz haaix wuov, buov zeiv lorz haaix wuov haiz tengx duqv nyei. Mv zeiz gorngv wuov mienh camv lorqc, gorngv zien waac. Daaih mbuo daaih nyiemc jienv naaic nyei, nziex lorqc. Mangc mbuo, mbuo nziex naaic ninh ga'naaiv lorqc. Ai guaix gorngv nor hietv lorqc. Naaiv hiuv nduqc naaiv sioux aqv. Oix ga'lih jiex dorh meih, zoux jangx naaic dorh meih geh faaux oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv ndorm. Mbuo wuov mborqv nzoh, mborqv lorh mborqv nzoh wuov deix, diem jienv daaih mborqv nzoh oc. Mbuo mingh mbiaauc juqv nzuonx, mingh zaaix juqv nzuonx, 82 nzuonx. Meih ndaam geh. Naaiv ih hnoi naaiv ninh mbuo zoux 7 hlaax 14, yiem naaiv Wuonh Yaanh nyei miuc naaiv. Naaiv ninh mbuo mbenc daaih hnangv nor oc, 7 hlaax 14 ninh mbuo mbenc naaiv miuc hnangv nor. Mbuo aengx daaih i dauh m'jangc dorn. Ih hnoi naaiv dorc mbuo da'naaiv wuonh nyaanh nyei miuc naaiv mbuo zoux ziepc feix. Cien hlaax saeng-feix yie mbuo zoux ziepc feix zipv oc mienh muoz aac. Meih mbuo gorngv mbuo maaih ziangh hoc yiem fatv deix nor mv nqemh daaih oc. Da'naaiv njoih deix yie mbuo, yie mbuo mv baac gaengh zoux ih zanc naaiv ih deix dangh. Liuz yie mbuo daaih zoux norm zipv ih zanc naaiv ih hnoi naaiv, yietc zungv daaih laengz zingh mbuo daaih mienh muoz dauh la'haaix yiem go yiem fatv oc. Laengz zingh mbuo daaih oc. Mv baac mienh muoz haiz nor mv dungx nqemh aengx daaih njoih deix yie mbuo oc. Gorngv mba'naaiv lorqc mv haih gorngv ni. Laengz zingh oc dorc. Laengz zingh camv cuotv. Ih hnoi naaiv wuov mbuo nyei cietv hlaax saeng-feix, da'naaiv Tin-Hungh lingh jiex mingh kuv miuc, zoux cietv hlaax ziepc feix nyei jauv. Da'naaiv buangh mienh buangh muoz, mienh muoz yiem Laauv yiem Taiv yiem haaix ndau mienh muoz buatc duqv buatc mienh hniev jangx deix doic. Dongh wuov caux yie benx feix Tin-Hungh doic nyei deix. Ih hnoi naaiv yie se da'naaiv, mbuo duqv da'naaiv buangh doic laengz zingh camv nyei oc. Dorc mbuo heuc hnyouv? Yie heuc Faam Fuqv. Faam Fuqv haaix nyungc mienh? O, Faam Fuqv La'bienh Mienh. Mienh se naaiv da'naaiv wuonh nyaanh nyei miuc nyei mienh muoz doic. Baac Kom Janx-Laauv deic-bung. Baac Kom mienh nangh gengx fai haaix? O, Phaeng Longx Paa Mbaang, Baac Kom. O, naaiv ndiev Paav Daiv bung, Paav Daiv mienh. Laengz zingh oc dorc, ih hnoi ziangh hoc nor duqv buatc meih daaih gorngv waac. Gaax mbuo zuqc ga'mienh ga'naaiv naaic, zueiz ndau mv haih zueiz, kouv cuotv aqv. Ih zanc gaengh yuoqv, aav dangh yuoqv daaih nor mbuo hnangv zoux. Dangh yuoqv daaih nor mbuo daaih beqv jienv heuc gaanv gaanv nyei muonz guangc jienv guangc naaic. Aav dangh mbuo show mbu'ziex mungv? O, mbuo zuqc show before 12 oc. After 12 yuoqv haic mbuo zungv duqv lui-houx aqv. 12 naaiv daaih baac nzengc, mienh nzuonx yuoqv haic. Mbuo zorqv mbuo nyei geh nzung daaih jangx wuov yaac haiz. Mbuo yiem yaac haiz. Mbuo yiem yaac haiz oc, zanc naaiv dorh mbuo nyei wuov geh nzung daaih oc. Mbuo yiem yaac haiz. Mbuo yiem zanc naaiv zingv geh yaac haiz oc. Mbuo ga'dauh oc, mbuo duqv meih aqv, duqv dauh, duqv dauh. Mbuo duqv geh yiem aqv. Ga'dauh naaic aqv. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo doqc wuov Tin-Hungh nyei sieqv geh nzung faaux mbuo lomh nzoih souv dingc oc. Tin aac, hungh geh zeiz yiem aac, hungh geh nyei borngz oc, bun nziex zeiz yungz bun seix nziex maiv oc, douc liemh naaiv ki waeqv hungh geh faam njang buov ziux nziex zeiz faam oc, geh yie zuangx oc, yungz lorqc. Zeiz naaiv gunv maiv yungz nyienc, mouc maanc nyei fuix oc, kuv naaiv fingx guei song loz ziux njang oc, mengh oc. Jiu naaiv fingx maiv maaih gorn maiv zaangv wuonv weic oc, leih fingx zeiz liemh oc, daaih mouc maanc oc, ninh oc. Nzoih naaiv jaa maiv zaangv wuonv naaiv gengh zienh singx oc, zeiz oc, bun oix mongh wetv cuotv jienh oc, douc lorqc. Nzipc naaiv ki maiv hungh douc aac, ziouc hungh aqv gengh oc, zuiz naamh zuiz nyouz maiv zanc congx loh mengh oc. Liemh naaiv ki maiv hungh geh zuangx njiec nyei deix, sai zeiv buangh oc, zuiz gorn njaamv naaiv oc, heuc zeiz naaiv gunv maiv yungz nyienc ziepc nyeic nyei fingx oc, ziex weic yungz fingx duqv njienv naaiv oc, heuc lorqc. Tin naaiv ndie maiv ziouc dingc juang orv nyei zaaix loh, yaac mbuo maaih kuonx taux maiv zuangx jiu oc. Baeqc naaiv nzaaix maiv baengx naaiv dingc guangc sin naaiv nzaanx loh, yungz nyienc tin ndie loh, siouc jienv oc, heuc yiem naaiv ziouc maiv tin ndie naaiv yungz nyienc fingx loh, dongh fiem zaangv wuonv oc, zuangx jiu loh, mengh oc. Nzoih jaa maiv zorqv naaiv yie naaiv cie sien nyei faaux, cie geh zaangc orn oc, douc jiu loh, mienh oc. Naaiv bueix nyei fih naaiv. Ov, mbuo mingh haaix? Oix. Huing ndongc haaix gorx gorx? Beiv ninh mbuo huing nyei. Mbuo zuqc huing mbu'ziex nzunc. Maaih nzunc. Maaih haaix kouv fai gaengh kouv? Meih yangh duqv donx haic, zuqc mv zaic deix aqv. Meih dangh zuqc duqv mienh caux haaix korv meih, lorz duqv ga'naaiv daaih biouv mi'aqv. Yie loh, mienh muoz-doic aac. O, yie aqv. O, liuz daaih oix jaax naaic mv kangv gorngv waac nyei aqv. Ziux kungx ziux zuqc liuz gu'kuotv bung hnangv. Huaav lauh deix jangc dorn tengx meih maah. O. Hnangv nor. Mv zuqc. Nyanc fangx loh. Zoux maiv ninh baeqc lorz maiv buatc mbuo zeiv nor. Sieqv dorn naaic butv zeiv. Jangc dorn zuqc daaih, sieqv dorn zuqc butv zeiv. Jangc dorn zuqc haic, maiv gaax. gaux. Liuz se dorng gauh zuqc buov zeiv. Dorn baan zeiv, yaac dorn zuqc. Naaiv dongh zoux aqv, jangx dorn zoqc daaih sieqv dorn gauh zuqc buov zeiv aqv. Mangc naaiv sieqv dorn buov zeiv. Sieqv dorn buov zeiv baac sunx nyei. O. Buov liuz mv maaih zeqc naanc loh. O, sieqv dorn buov zeiv gengx nyei wuov, gorngv zinh ndaangc gorngv sieqv dorn hnangv muoqv zeiv naaic, ih zanc sieqv dorn gapv zeiv, sieqv dorn buov zeiv zoux gorx jaax lungh ndiev naaiv. Wuov bung tongv gauh hlo mingh, wuov bung maaih bung maaih buo norm tongv mi'aqv. Buo norm tongv buov nzengc mi'aqv. I bung zinh nzaanx jienv gauv zinh zeiv, i bung zinh nqox zinh zei yaac zeiv ih hnoi zuangx singx Tien-Hungh mbuo zuangx singx, zuangx zienh zuangx feix koiv luangc hungh zienh koiv hungh mbuo dorh mingh daaih zaangc gorqv jaa gorqv hlo, tengx ninh mbuo jaa-fin zienh ziuh dauh. Hnangv mbuo kuaaiv kuaaiv benx duqv oc. Zuangx singx zienh ziuh hnyangx loh. Doqc mangc gaax. Ok, mienh nyei naaic siec joux oc, siec norm nzaangc, zungv maaih siec norm nzaangc. Mbuo doqc yie mangc gaax. Hungh jeiv borngv, hungh njiec, jiuh fun seix nzipc douh. Gorngv hlo deix maah, yie mbuo maiv haiz aqv. Liepc hiqv, hungh jeiv aqv, faam-njang buv. Jeiv faam-njang buv naaic ndau ninh mbuo hleix ndau wuov, maaih hleix maaih hlaax maaih mba'hnoi wuov. Maaih zuqc nuqv geh nor, nor nzaangc gorngv geh mingh se yie mbuo maiv bieqc hnyouv aqv. Gen yietc zuangx jiu, zeix gunv Iu-Mienh naaiv mouc maanc guix, kuv fing gueix sokv naaiv zingx njang-mengh. Iu-fingx, Iu-fingx aqv maaih gorn, zaangv wuonv weic leih fingx liepc daaih. Norm nzangc yie oix heuc goiv mouc maanc ninh nor, oix zuqc mv maaih กำหนด oc, mouc maanc naaic. Ih zanc naaiv goiv heuc wuonv maanc ninh naaic, maanc ninh naaic yietc hnyangx hnangv, oix 10 hnyangx hnangv nzengc. Oix zuqc mouc maanc ninh naaic, bun ninh yietc liuz koi wuov. Nzoih jaa zaangv wuonv gengx zienh singx, zeiv-fun oix mongc cuotv jienh douh. Nzipc kiqv hungh douh aqv, siou hung gengx cui naamh cui nyouz zanc cong-mengh, liepc piqv hungh geh, zuangx njiec deic nyutc saaix buangh cui gorn yamc jou. Zeiz gunv Iu-Mienh naaiv 12 fingx, nzie weih Iu-fingx duqv njien-youh. Tin ndiev ziouc dingh hiuang orqv nzaic, yaac maaih kuonx taux zuangx Iu-bun. Baeqv yangc baengc zingh buangh cui, baeqv yangc baengc zingh buangh sinx nzaanx, Iu-Mienh tin ndiev siouc njien-youh. Yietc ziuh tin ndiev Iu-Mienh fingx, dongh fiem zaangv wuonv zuangx Iu-Mengh. Nzoih jaa zorqv yieqv cie geh faaux, cie geh zaangc orn gunv Iu-Mienh. Ok. Laengz zingh oc. Mbuo deix sieqv dorn doqc mangc gaax ih nzunc. Auv-janx doqc mangc gaax ih nzunc deix auv-janx. Tin-Hungh seix liepc naaiv ninh mbuo nyungc an heuc wuov, naaiv dorngx heuc, naaiv dorngx heuc wuov, wuov wuov oc. Daic loh. Mbeix dorn ninh bun ninh nyei. Nyei naaic ninh bun haaix dauh nyei bun. Ok, ok, dangh. Nzuonx seix nyei jauv naaic aqv, nduov wuov zinh ndaangc mienh gorngv nduov wuov jiex pang gan jouh. Ih zanc naaiv yie hnamv daaih naaic, mouz mienh mbuo sienx haaix nyungc baac dongh naaic norm jouh naaic, ih zanc naaic gorngv maaih ziex cin baeng maanh zuov jienv naaic liuz, baeqv hnangv taux nduov wuov dongh taux ziangh hoc deix mingh nor, mingh taux naaic nor, meih, yie hnamv daaih meih yiemh gen naaic haaix nyungc maaih gauh hiuv nor, mangc ga'naaiv ninh mbuo zoux hoz naaic, dongh haaix dauh zoux domh jien wuov, maaih ziex baeng maanh zuov guov naaic, meih mingh caux ninh mbuo caangh laangh sung daaih gorngv mbuo mienh nzuonx seix jauv naaic, taux naaic gorngv, uv, meih oix zuqc aengx bun ninh yie naaic ndaanc naaic gorngv, daaux nqaang nzuonx mingh mbuox hmuangx doic gorngv meih yiem ga'naaiv yangh gen naaiv ziangh hoc nzengc aqv, oix zuqc mingh yangh gen yiem aqv, oix zuqc mbuox taux ninh dorn-jueiv fun-faqv, buo mong dorngx ga'naaiv aengx nangh daaih gorngv heuc mbuox dangh ninh fun-faqv ninh yiem ga'naaiv yiem gen ziangh hoc nzengc aqv, oix zuqc mingh wuov ndaangc yiem gen, yiem gen yiem aqv, oix zuqc maaih mbuox mbuo hmuangx doic fun-faqv hnangv nor. Mv zeiz gorngv maaih deix naaic, maaih deix naaic dongh nduov wuov lunx nyei mienh hoic nduov meih maengc daic wuov, mienh daix fai buonv fai daix zorqv ninh maengc deix naaic, mingh taux naaic jouh naaic, ninh gorngv, Meih mv gaengh taux ciouc naaic, meih mv haih bun meih jiex diuh jouh aqv orqc. Ninh mbuo gapv jienv naaic, ninh mbuo gapv jienv naaic nzuonx ninh aqv, nzuonx daaux nqaang nzuonx daaih biauv daaih ninh se mi'aqv, biopv mi'aqv orqc. Wuov nzunc, wuov nzunc hnoi liuz naaiv, wuov nzunc hnoi ninh mbuo lungh muonz bueix jienv nor haiz, jangx maaih mienh ga'nyiec zouv la'hnaangx nyanc fai, mbuo jiez sin daaih mangc maiv yietc nyungc. Yiem mbuo deic-bung maaih hnangv nor nyei. Aeqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv mienh lunx mienh naaic, mienh daix zorqv maengc daix daic deix naaic ninh zungv ndo wuov mv gaengh taux ziangh hoc mingh aqv. Taux naaic gaax. Nzuonx ninh za'naaic liemh mv haih jiex se, da'nqaang nzuonx mingh ninh se mienh bietv mi'aqv. Wuov nzuonx ninh lungh muonz aqv, ninh jiez sin zouv nyanc aqv, mbuo haiz nyei mbuo sin lorz mv buatc, ninh buatc mbuo nyei mbuo mangc mv buatc ninh naaic mienv naaic hnangv nor. Norm dorngx nor yie gorngv maaih haaix naaic duqv cing gorngv haih mbuox ninh mbuo naaic ziex cing baenh mangh, baenh mangh naaic zuov jienv naaic norm nzaanc naaic, haih lorz caux ninh mbuo hlo dauh caangh laangh daaih gorngv, yietv mingh taux naaic liuz zuqc gapv jienv dauh mienh naaiv bun ninh aengx da'nqaang nzuonx daaih buo mong buangh ninh hmuangv doic gorngv, mbuox dangh ninh hmuangv doic gorngv, O, yie yiem ga'naaiv yangh gen aqv, ziangh hoc nzengc aqv. Yie zuqc mingh yiem gen yiem aqv, mbuox dangh fun-faqv dorn-jueiv fai buatc haaix nziaauc doic haaix ndau mbuox dangh nor. Yie gorngv aengx gauh yaauc deix gauh sung deix nyei aqv. Taux naaic liuz nor, meih gorngv hnangv taux naaic gorngv ninh, o, taux ninh ziangh nor, o, ninh zuqc gorngv wuov ninh huic dangh yaangh loz, ninh zuqc gorngv ninh gorngv waac, ninh zuqc jueiv dorn-jueiv wuov. Liuz zuqc gorngv ih joux waac bun dauh fu'jueiv, wuov lunx, liuz goux fu'jueiv liuz ninh mingh aqv, da'baav ninh mv maaih zuiz mienh, mv bun ninh, bun ninh da'nqaang nyei. Gorngv maaih zuiz nor, ninh bun da'nqaang loh. O, taux naaic nor gapv jienv maaih zuiz mv bun da'nqaang. Aeqv, maaih zuiz naaiv dorngc hniev zueiz nduov mborqv mienh fai zoux hniev zuiz daix mienh fai daix mienh duqv zuiz ga'hniev. Nyouh ndau aqv. Mienh muoz aac, da'hnoi haaix dauh oc, ndau wuov Tin-Hungh nyei fangx wuov duqv la'kuqv oc. Daaih yie heuc dongh nauz gitv daaih lorz dangh nzuonx daaih jienv nzuonx oc, yie daaih zaah ndaa nyei. Jangx jienv wuov da'hnoi haaix dauh oc, ndau wuov deix wuov yie jienv mbuox nyei, mv baac ninh hoc nor mv koi mborqv nor yie la'kuqv nyei oc. Liuz taux mbuo zoux hoic mienh, bungx ding bungx jiem mienh yaac zeiz, taux dongh zanc guotv mienh, taux gorngv ninh gaengh taux ziouc mbuo daix, naaiv deix fih hnangv deix zuiz daaih fih hnangv. Nzunc zoux ndau nimc, mingh nimc mienh ga'naaiv deix ni zuiz mv nangc hniev. Ga'hengx dienh. Aeqv, gauh dorngc sutv ndo sutv naaiv daaih zorqv mienh zuiz, zorqv mienh maengc. O, dongh wuov, dongh ninh da'nqaang daaih naaic, ninh oix zuqc lorz wuov dorh haaix dauh zorqv daix ninh wuov oc. Baeng meih njiec mingh. Zuqc nor meih mv noic duqv sung, meih oix zuqc lorz meih dorn-jueiv taux meih bungx zuiz, mbuo jueiv mv hiuv duqv aqv. Zuqc naaiv ninh mbuo baeng yietc dorc aqv, hnangv naaic nyei. Meih baeng meih mbuo jueiv aengx njiec daaih aengx taux jienv gorngv deix sic, haaix loic sic gorngv meih hnangv naaic gorngv meih mbuo zoux sic zoux daaih liuz mv cing liuz hoic mbuo jueiv zaangc mv jiex mienv zuqc naaic nor maah. Deix jauv naaic hnangv naaic. Aeqv, baac maaih zorqv ziangh hoc ndongc haaix lauh naaic hnangv gorngv daix mienh bungx douz naaic, daix dauh mienh mingh taux naaic gapv jienv liuz, wuov ndaangc gorngv, o, meih Aeqv, ninh da'nqaang daaih aengx lorz wuov dongh daix ninh zorqv ninh maengc wuov deix wuov. O, miev yietc hlaax nyieqc, mbuo mienh yietc hnyangx. Hnangv nor nor daaih haaix dauh gorngv yie naaiv mingh nqa'haav hingv naaic, gorngv yie douc waac mbuox mienh nyei heuc cin-maanc, yie duqv buatc yiem jauv oc, buatc yiem buatc yaangh nyei, daaih mbuo yaangh mienh duqv buatc ninh mbuo yiem jin paaiv daaih nyei jauv, buatc ninh mbuo dorh daaih zuiz-nimc dorh daaih bun mbuo, ninh mbuo ndoh jienv naaic, ninh mbuo dorh daaih qouh nzengc mbuo, ninh heuc mbuo daaih douc waac bun mienh muangx naaic. Yie mbuo muangx wuov nyei mbuo oc, daaih yie gorngv daaih heuc mienh zuqc zoux longx, heuc mv dungx zoux waaic. Yie naaiv mingh fiou fim fiou fim daaih dauh dauh, mv gunv mbuo 12 fingx mienh wuov zanc mbuo maaih hungh gunv jienv mbuo, mv bun haaix dauh zoux waaic nyei. Wuov zanc nor yiem naaic mbuo mv maaih hungh liuz, mv maaih hungh gunv mbuo, mbuo mienh, mbuo nyei hungh ninh mbuo zorqv mingh, zorqv mingh zoux zuiz liuz, wuov zanc nor mbuo hungh daaih mv haih cuotv seix. Mv haih cuotv seix, wuov zanc nor yie yiem ninh mbuo, ninh mbuo gorngv heuc mangc ninh mbuo nyei zouv, mangc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei zouv naaic, yie naaic ninh mbeux cuotv daaih, ninh daaih cuotv seix daaih. za'eix cuotv seix daaih, cuotv seix daaih daaih yie douc waac daaih heuc mbuo zuqc liepc naaiv. Loz-hnoi mbuo se maaih liuc nyei oc. Heuc mbuo liepc liuc daaih saeng-zong njiec zouv eix loz-hnoi, cuotv loz-hnoi daaih mbuo daaih mv zuqc nor mbuo mienh fingx qangx jienv mingh aqv. Yie zuqc cuotv norm gouv daaih daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx maaih deix yaac mv gaengh bieqc hnyouv. Gaengh bieqc hnyouv maaih mv benx nyungc daaih naaiv ninh mbuo douc daaih gorngv jiex hungh gorngv ninh daaih ninh nzuonx yangh daaih, yie zuqc yienc naaiv lungh ndiev oc, yienc naaiv lungh ndiev, yienc nzoih lungh ndiev liuz ih hnoi naaiv mbuo gorngv lungh ndiev hnangv haaix ninh oix zuqc yienc, yienc liuz nor mbuo daaih, ninh daaih haih goux duqv njiec ninh mienh maanh baeqc fingx hnangv naaic. Gorngv jienv daaih, yie baac gorngv, gauh longx sutv nor mbuo daaih mv dungx daix mienh bungx douz fai zorqv mienh maengc aqv. Gauh longx sutv hnangv. Mv daaih gauh longx jiex, mv daaih mv dungx hoic zuqc mienh deix bungx da'lauh, bungx mienh gorngv bungx ding bungx jiex mienh aqv, deix naaic gauh hitv jiex laac. Maiv caux duqv daix mienh wuov. Guaih buonv mienh nor mienh longx mienh maiv guaih nimc jienv buonv nimc mienh, meih laaic gorngv meih ndutv naaiv nor mv ndutv lorqc. Dongh daic dauh mienh aqv. Yiem meih maiv haih ndutv yietc dangh lorqc. Guaih duqv duqv hnoi baav hnangv lorqc. Daic dauh mienh naaiv mingh taux wuov, dongh naaic mbuo gorngv nor domh ndaanc naaic, ninh gapv ga'naaiv aqv. Gapv ga'naaiv maiv gaengh daux ziangh hoc maaih daaih naaiv zingh nyungc, o, haaix dauh haaix dauh fai ninh da'nqaang dauh lorz gorn-baengx lorz gorngv haaix dauh daix ninh bungx douz, haaix dauh buonv ninh wuov, lorz taux, lorz taux meih duqv zanc dauh, o, yie zoux haaix dauh heuc cingv yie daaih zoux naaic, ninh zorqv jienv meih liuz naaic, meih mv duqv, meih zoux zorqv meih fu'jueiv mingh tengx meih taen. Zuqc nor morh meih fu'jueiv daaih, zuqc nor meih fu'jueiv hiuv duqv deix jauv aqv. Mv zuqc nor, mienh gorngv zaangc jiex mietv, mbuo gorngv zaangc jiex mietv duqv naaic nor maah. Ninh gorngv nyei mietv maiv cing coqv naaic, mbuo zoux mv cing. Ganh domh mienh mbuo ganh mbuo zoux maiv daaih maiv cing coqv daaih bun dorn-jueiv fun-faqv naaic, mienh zaangc mv jiex mietv nyungc naaic. Hnangv nor se daaih nyauv dorn-jueiv, dorn-jueiv daaih gorngv yie mv zaangc aqv, yie haaix nyungc heuc mbuo, mbuo mv zuqc nyauv jiex naaic nor, mienh daaih naaic. Jauv naaic, yie naaic mv baac zanc naaiv mbuo mienh nyei jauv, zanc mbuo zaangc nyei jauv yie mangc wuov, mbuo yaac zanc mbuo zaangc naaiv, mbuo za'gengh maaih gorn-baengx wuonv haic nyei lorqc. Mbuo mv buatc hnangv gorngv yie buatc nyei jauv za'gengh wuonv dingc lorqc, mbuo hnangv nor. Laengz zingh gorx meih gorngv duqv kuv waac daaih bun yie mbuo aengx caux jienv mienh maanh duqv hiuv duqv haiz oc. Laengz zingh oc gorx. Aav dangh mbuo Huaax zinh dongh daaih bieqc jinh tongx, dongh daaih bieqc gorngv mbuoqc dorh loz lauz, mbuoqc dorh loz lauz. Zueih mborngz dongh daaih deix liuz, njiec mborngz loz gauv, fiev doic, fiev doic buv mborqc, zanc ziqc loz bieqc. Yie ganh dongh daaih bieqc gorngv maanc, yie ganh dongh daaih mborqc maanc, dongh daaih buonv ziqc loz gauv, beic maiv hungh, beic maiv dongh daaih, beic maiv yie dongh daaih bieqc gorngv jien loz deix, maiv jangx zeiv dongh daaih jien, jien gux, ziqc zuqc dongh daaih zaih hinc, luv dongh daaih dongh ziangx dongh cien, ziqc yaac dongh daaih bieqc gorngv zoux yaangh, jien zuqc dongh daaih bieqc gorngv nyic gux dongh daaih, nyic gux doqc zoux dongh daaih, nyic gux, daan gux dongh daaih deix gux dongh daaih gorngv jien luonx loz i, ziqc gux dongh daaih gorngv deix jien naaiv daaih, daaih wangc loz maangc, uv gux, uv gux deix daaih, dongh daaih maaiz mienh longc jangx, maaiz mienh longc jangx, ziqc gux dongh daaih deix yuonx, dongh daaih yaac gux loz yuonx, yaac gux loz tungx, baac gux dongh daaih gorngv deix, deix yaac luonx ziqc daaih zuqc loz tangx, ziouc gux dongh daaih deix tinc, dongh daaih juon baav loz zauv, ziqc gux dongh daaih deix zorc, dongh daaih gorx zuqc loz zuangx, yaac bieqc dongh daaih goiv diuh, uqc bieqc dongh daaih gorngv diuh, uqc bieqc dongh daaih jaa mienh, bangc horngc eix jaa, jien baaix zuqc zorng, hopv baaix yie nyaangc, yie nyaangc dongh daaih joux nyei morc tuix loz laanh, uqc zuqc dongh daaih gorngv, fun-faqv dongh daaih zuqc laih loz hanc, zuqc laih loz hanc nyaangc, jiex jaa dongh daaih buc yaauz dongh daaih, tam yuonx yaauz, tun yuonx loz zaaux zauv, minh jauv dongh daaih, minh zauv dongh daaih ziouv keiv dongh daaih guaax zuqc tangx, zanc jien dongh daaih dangh horv, jien dongh daaih zuqc kungx, zinh ziqc dongh daaih dangh louc, zinh ziqc zuqc, jauv jauv nyaangc dongh daaih butv ziex, dongh daaih gorngv dongh butv horc, dauh laaic dongh daaih butv horc banx beiv, butv daaih. Ok, yie tov ba'gaax oc, mbuo hopv ndie yaac hopv, mv hopv wuov deix yaac muangx zien yie mbuo ba'gaax. Yie mbuo maaih ndortv bung ih hnoi maaih bieiv nyungc nzeic dingh aqv oc. Maaih naaiv da'yietv maaih mv ticket naaiv ndortv bung aqv. Biaa norm ticket 20 ndorn, mbuo maaih, mbuo duqv biei nyungc รางวัล aqv. Bangc zuqc jopv duqv zuqc mbuo duqv biei nyungc nor mbuo gengh kuv gaax oc. Maaih i norm ndaaix, maaih norm ciev, maaih norm guon. Yie tov mbuo oc, mbuo mbaix ba'zangv bun daaih wuonx ei baeqv oc, ninh laengz zingh dangh ninh wuov zipv dangh norm daaih biaa norm gorqv oc. Tov mbuo mbaix ba'zungx, mbaix buoz. Laengz zingh oc. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh. Zuangx mienh lorqc, zipv laengz beiv. Laengz zingh mienh muoz camv nyei go nyei fatv daaih zorqv zieqv zinh zorqv zieqv nyaanh daaih bun naaiv miuc gu'nyuoz. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz, mienh muoz gu'nyuoz zeiz zeiz ga'nyiec yaac se zeiz oc, dorh jienv ga'naaiv daaih camv go nzunc aqv. Ndo naaic surprise haaix nyungc yaac maaih, wuom yaac maaih, zeiv yaac maaih, nzorng maaih nzorng nzeix camv diex liuz aqv. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi duqv huaax naaiv daaih hopv naaiv cong-mengh bouh mbuo daaih dangh aengx nziaauc oc, mienh muoz aac. Orv aac, jangx yie naaic gorngv meih wuov maaih joux waac jangx naaic mbuo zoux zaqc naaiv zuiz maiv nangc ndongc wuov daix mienh hlo orqc. Gorngv mbuo zoux zaqc nyei daaih naaiv mv nangc ndongc haaix, daix mienh naaiv zuqc gauh hlo jiex. Nyungc wuov maaih deix wuov m'sieqv dorn naaic ninh maaih nqox nyei, mv baac mingh bueix wuov houh saeng mienh deix naaic, m'sieqv dorn dorngc fai m'jangc dorn dorngc? M'jangc dorn dorngc fai m'sieqv dorn? Gauh hlo diev zoux zaqc oc. Liuz daix mienh aengx gauh hlo sutv. Nyungc wuov baeng taux naaic dauh m'jangc dorn ninh maaih auv nyei, wuov dauh m'sieqv dorn maiv nqox ninh mingh bueix dauh m'sieqv dorn naaic, haaix dauh dorngc? M'jangc dorn dorngc aqv. Nyungc wuov m'sieqv dorn ninh maaih jienv nqox nyei, mingh bueix houh saeng mienh. Ninh ganh dorngc. Ninh houh saeng mienh. Dauh auv dorngc. Dauh auv dorngc. Nyungc hnangv gorngv ninh maaih auv nyei, ninh mingh bueix sieqv naaic, wuov dauh m'jangc dorn dorngc. O, m'sieqv dorn mv baac hnangv gorngv nyungc wuov beiv hnangv taux m'sieqv dorn maaih nqox nyei, ninh mingh gan diuh dauh nqox naaic, haaix dauh dorngc? Hnangv nor, mv baac yie naaic mangc gaax naaic, buo korc jauv naaic, Hlo sunv aeqv, daix mienh bungx douz. Aeqv, njiec daaih hienx auv hienx nqox. Aeqv, njiec daaih zoux zaqc. Mbuo deic-bung maaih deix jiem kouv maiv ga'naaiv nyanc, mingh zoux zaqc liangx-ndeic, buatc mienh liangx-ndeic maaih ga'naaiv fai gaeqv mienh ga'naaiv nyanc deix naaic. Dorngc deix mv dorngc hnangv. Dorngc nyei. Dorngc zuiz fih hnangv. O, nimc ga'naaiv waac gong-daqv. Aeqv, hnangv gorngv dauh auv naaic ninh maaih ga'naaiv nqox ninh mingh aengx hienx houh saeng naaic ninh dorngc. Aeqv, wuov dauh m'jangc dorn ninh maaih ga'naaiv auv mv baac ninh aengx mingh gan sieqv naaic ninh dorngc. Aeqv, dorngc mbu'ziex buonv zuiz. Naaiv wangc yiem Oakland wuov daaih nyei fai daaih oc, naaiv wangc yiem Oakland wuov. Naaiv Tin-Hungh nyei fangx nyei wuov deix wuov. Maaih deix gauh hniev, maaih deix gauh heng. Nduov yiem wuov nziang naaic zuiz aqv. Mienv duqv mingh nziang mangc gaax haaix dauh zuiz hniev zuiz hlo orqc. Ok, laengz zingh oc, gorngv laengz zingh meih. Daaih hnangv gorngv lamh mbuo mv maaih mienh jienv orqc, mbuo ga'naaiv se daaih zoux mbuo nyei, mbuo zong zei jauv. Maaih doix doix zaangc nzoih zunc, zaangc maiv cingv horpc zien jiex, maiv zaux horpc zien. Meih hungh oix daaih jouh kuinx, faatv mouz weic jaa-fin, wuic dauh nzuonx minc hnyangx-ziu horh siangx, taaix zaanx nyaanh zinh jiu norqc yiem gen, yaac yiem daic gong div sic, mienh weic fei zuqc yietc biauv dangh liouh, maiv duqv hnyangx-ziu horh siangx, youc nziex yiem gen, biauv ziec njang nqaeqv, dangh saaiv dangh longc. Laengz zingh laengz eix, laengz jiex naamh nyouh tongx nimc zingh en, jiex liuz taux mouc yiem gen, weih wangc zoux ziouv, lamh buv nyienh ding, ziux goux nyienh kuv, cui jienv cui nyaanh, cui hei cui wangc, cui gitv cui leic, jaa doix maaih zaanx, yietc doix maaih tin.